Mũtongoi TV. Nĩ saa sya vilingi. Nĩ watinda mũsyaĩĩsya mwendwa, kalivu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo kĩwĩoonĩ kya ũmũnthĩ, ũla nĩ wa kelĩ wa matukũ 16 ma mwai wa kana. Nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Teresia Mwende. Ĩkala nthĩ mĩtambonĩ tũmanyĩthye maũvoo ala makitĩka ĩlembetanĩ ya Ũkamba vamwe na nthĩ ya Kenya kwa ũliku, ĩndĩ twamba ũkwata amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Atongoi maĩva, ene nthĩ ma Mwingĩ kaũntinĩ ya Kitui kũlalamĩka kũlekeleelw'a kwa kwakwa kwa kĩao kya ũsĩ wa Enziu ũla wosete mathayũ maingĩ. Ene nthĩ kaũntinĩ ya Masakũ ala matwĩte ngumonĩ sya ũsĩ wa Athi mekala na wia ĩtina wa ũsĩ ũũ kusũa kĩw'ũ na kũlika mĩsyĩnĩ na mĩũndanĩ yoo. Ene nthĩ kwendekaa maeke kwananga mataa na mĩveleki ya kĩw'ũ na syĩndũ ingĩ sya maendeeo kũya kaũntinĩ ya Makueni. Na ayũmbe ma aka kwenda minista wa ũiiti atũngĩĩe kĩnandũ kya Linda Mama maitĩsya kũkwata mbau avetangwe wĩanĩ. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ, tũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo maitũ kwĩsĩla mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, kana ũtũandĩkĩe ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla 23915 ĩũlũ wa maũvoo ala twĩthĩwa tũnengelelya kĩwĩoonĩ kya ũmũnthĩ. Ene nthĩ kaũntinĩ ya Kitui kuma ngalĩkonĩ sya Mwingĩ nĩmendaa atongoi kaũntinĩ ya Kitui maeke kũlekeleelya mũisyo wa ũla wĩvo kĩaonĩ kya ũsĩnĩ wa Enziu wodinĩ ya Nguni na kĩla kĩmeletye mathayũ ma ene nthĩ kauta ĩvindanĩ ya mbua. Maineena na andĩki ma maũvoo nĩmaweta ĩvindanĩ yĩĩ mbua yĩendee na kũkũsĩĩwa ĩlembetanĩ ya Ũkamba, atongoi Kitui nĩmaĩlĩte kwosa waki wa kĩao kya ũsĩ wa Enziu kwa ũito mũnene, na mamwenda Minista Penina Malonza kũtongoesya atongoi ala angĩ kuma Kitui masukumĩĩe kĩao kya ũsĩ wa Enziu kĩminũkĩlĩlw'e silikalĩnĩ kavindanĩ kaa wĩ nthĩnĩ wa nzama ya maminista, vala waweta kana mawetie kana kĩao kĩu kĩthĩĩtwe kĩlekelelw'e mũno na ene nthĩ nĩmo maendee na kũnyamaa na nĩmĩendelee vamwe na kwĩkĩa mathayũ moo mũisyonĩ ĩla meũkĩlanĩlya ũsĩ ũsu wa Enziu. Onesmus Kyalo nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma kaũntinĩ ya Kitui. Ene nthĩ kuma Mwingĩ vaa kaũntinĩ ya Kitui nĩmendaa atongoi kũsukumĩa silikalĩ nene kũminũkĩlya kĩao kya ũsĩ wa Enziu na kĩla kĩthĩĩtwe kĩ mũisyo mũnene kwĩ ene nthĩ. Maineena na andĩki ma maũvoo nĩmaweta kana atongoi kuma vaa kaũntinĩ ya Kitui nĩmalekeleelye kĩao kĩu na nĩkĩendee kũvĩngĩĩsa mĩendele ya ene nthĩ vamwe na kũmekĩa mathayũ moo mũisyonĩ. Vala menda minista wa ngwatanĩo sya nthĩ sya umĩlonĩ wa sua nĩ isio ila nũmũ Penina Malonza kavindanĩ kaa wĩ katĩ wa nzama ya maminista ma silikalĩ nene atongoesye atongoi ala angĩ kuma vaa kaũntinĩ ya Kitui kũsukumĩa silikalĩ kũminũkĩlya kĩao kĩu. Na twĩ na kĩo kingĩ mũno na silikalĩ ila syĩ vo yu kana atongoi ala tũsakũĩte. Nenda ũlilikany'a atongoi maitũ, na mũno mũno maũndũ ala matonya ũthũkũma nĩ national government kana ĩla ĩtawa silikalĩ nene. Ĩla twĩsĩ kana mwana witũ Penina Malonza, ũla nĩ CS e kĩvĩlanĩ kana kya national government, na nũmwe katĩ ka ũla ũtonya ũtũkwata kw'oko ũkethĩa na mũno mũno syĩndũ ila tũkwenda kũũta Akamba nĩsyavikĩa. Ngũlilikana kana ta ũsĩ ta wa Enziu, last 2 years nĩvalikie mbasi ĩkuĩte andũ maumĩte o vaa Kitui na syana sitũ syĩ o vaa Kitui, na mathelela ũsĩnĩ ũsu. Na atongoi monthe moombana na tweethĩa na kĩo kingĩ mũno na twavwa lelũ ũsu kana kyaũ kĩu nĩkĩũseũvw'a. Ĩndĩ kuma ĩvinda ĩsu kũka ũvika ũmũnthĩ, twona syĩndũ ingĩ sikwĩkwa o na site na benefit ya kũetee mwene nthĩ kana kĩla mwene nthĩ ũkwenda. O ũla ũsĩ ũendee na ũmina andũ. Kwoou tũendee na kwasya, o tũendee na ũkũna kura, na twakũna ĩtina wa kũkũna kura, Ala tweekĩa ũtongoinĩ ũkwĩthĩa makwete syĩndũ ingĩ. Ene nthĩ meweta kana waki wa kĩao kya ũsĩ wa Enziu wĩthĩĩtwe ũitũmwa nĩ ateti kwĩkũnĩa maleve na kũlwa nĩ mũisyo ũla ũkũnwĩa ene nthĩ metho, vala menda matambya ma mĩtũkĩ moswe no kana kũtangĩĩa ene nthĩ ala methĩĩtwe maitũmĩa kĩao kĩu. So, nĩkũlasya mũno mũno kwĩsĩla vala ve mwana witũ Penina Malonza, ethĩwa vatonyeka athi ekale nthĩ na president, mũlyo ti kĩndũ kya ũtwetee. Kyaũ kĩu nĩnĩsĩ nesa Penina Malonza alika ovisinĩ wa president nĩ kumaalũka na kyaũ kĩu na kĩkekewa na kĩkekomina andũ. Lelũ wa kuma Kibwenzi ũũ watiĩlwe vaa Mbondonĩ, ndwesa ũkulũka Mbondonĩ, na nĩ lelũ waĩlĩte kwĩthĩwa waseũviswe nĩ national government. Kwoou isu nĩ syĩndũ o ilĩ ila ũtonya ũtwĩka ũkethĩa nĩsyaete maendeeo Ũkambanĩ. Na wĩ o vo menda silikalĩ nene kavindanĩ kaa kũtwaĩsya mĩlati vaa kauntinĩ ya Kitui ĩnenge kĩao kya ũsĩ wa Enziu mwanya wa mbee. Ũsĩ wa Enziu nĩwatw'ĩkie taw'o solution mũno kwa andũ maitũ. Nĩkĩ atongoi maitũ, nĩkĩ atongoi maitũ mũkwĩka ũu? Mwĩsisyei, mũtũseũvĩsye kyaũ kĩĩ kya ũsĩ ũũ wa Enziu, nĩ kana naitũ ene nthĩ twĩthĩe twĩ na ũkũmũ wa ũkũna kula. Ĩngĩ nĩmenda silikalĩ kũsũvĩa malelũ ĩvindanĩ ya mbua yĩthĩĩtwe yanangĩte malelũ, ala maweta kana yu nĩ mbanga nene kwĩ atũi ma tũmota na ngalĩ ila makwĩsĩla malelũnĩ ala maminĩte kwanangwa nĩ mbua. Twĩ na kĩĩo mũno, mũno vyũ. Sisya ona malelũ ma Mwingĩ nĩ mathũku vyũ, vyũ, vyũ. Ona kũndũ kũmwe, andũ melasimĩka kũkua mĩsiba na moko. Twĩ na atongoi. Twĩ na atongoi, na nĩtũkwenda ngũmbaũ nthĩnĩ wa Kitui County. Tafadhali, atongoi maitũ mwĩw'e kĩĩo kitũ ithyĩ ta ene nthĩ. Mwĩtũseũvĩsye malelũ. Lelũ ũsu umĩte kwa Ngĩndũ, walika, ũkesĩla vaa Kĩtithinĩ, walika Kalundu, ũkainga na Ngĩĩnĩ. Na ene nthĩ ma vu mena thĩna vyũ. Ngalĩ syoo metia nzĩanĩ na nĩ risky. Kwoou silikalĩ ĩtũsiĩsye kaindo kau. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ene nthĩ aingĩ nĩmaendeeye ĩkala na wia na angĩ kũthama mĩsyĩ yoo, na mũno ala matũĩte ngumonĩ sya ũsĩ wa Athi kũya Joska na Kamulu, katĩ wa isio ingĩ kauntinĩ ya Masakũ. Kĩw'ũ kya ũsĩ wa Athi nĩkĩendee usũa na kũlika mĩsyĩnĩ na mĩũndanĩ ya ene nthĩ na kũmatia na wasyo mũnene. Ĩngĩ nĩvatonyeka maũndũ ma mĩtambũkĩle lelũnĩ wa Kangundo kũthi Ilovi makekũmbĩlwa nĩ thĩna ethĩwa mbua nĩkwongeleka na kĩw'ũ kĩla kĩsĩlaa ũsĩnĩ wa, kana na kĩw'ũ kwĩsĩla ĩũlũ wa kĩao kya ũsĩ wa Athi ngalĩkonĩ sya Kamulu. Boni Mũtĩsya nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Masakũ. Kumana na mbua mbingĩ kua, ala matwĩte ngumo ya ũsĩ ũyũ wa Athi maendee na ĩkala na wia mwingĩ. Kĩw'ũ kĩla kĩendee na kwongeleka na kũthamya amwe ma ene nthĩ na kũmatia mate na mawĩkalo. Ũsĩnĩ ũũ wene ti ũla wa Athi. Pati kĩao na tyo mona ũndũ kĩw'ũ kyusũĩte. Na kĩw'ũ tyo nĩkyo kĩendee na ongelekanga. Kwoou, ĩtha ve ũndũ ũtonya ĩkwa ene nĩtwona nĩma displace wethĩa nĩmaumie mĩsyĩnĩ nũndũ wa kĩw'ũ. Ĩ, yu kũũ kwĩ na thĩna mwingĩ mũno wa kĩw'ũ kĩ nũndũ kyendee na ũnyamasya ene nthĩ kũno. Ĩ, kwoou silikalĩ tiyo kũmanya ũndũ ĩkũtũtethya ithyĩ ta ene nthĩ make. Amwe metete kana mena thĩna mũnene ĩtina wa kũthama mĩsyĩ ĩla manekalaa yalika kĩw'ũ na vate na ũndũ ũmwe mesa kũendeesya. Twĩ na thĩna. Mũsyĩ no vava, kwitũ vaa no vaa Joska, na twĩ vakuvĩ na Athi, na kĩw'ũ kĩetete thĩna, na kĩtũetee mathĩna maingĩ. Kĩilika mĩsyĩ, ndwĩthĩa ona ti kyaũ, kũi lĩu, kũi kĩla kĩndũ, kwoou twĩ na thĩna mwingĩ. Yu twaĩle ũkũlya silikalĩ ĩtwony'e vandũ ona mũndũ ũtonya ũtũa, na tũi na kĩla kĩndũ, nyũmba syalika kĩw'ũ, tũi na lĩu, tũi na kĩla kĩndũ, twĩ na thĩna mwingĩ vyũ ithyĩ. Ĩĩ, nĩkĩendee na kwongeleka, nũndũ ona yu ivika saa 10, syĩtha kyusũie ki, na nĩtũthamisye syana twatwaa nginya kũya Joska, ona tĩkitĩte itwaa na mbee. Ona ala matethasya maũndũ ma nĩma mawĩte kana nĩmakũnĩkie vanene ĩtina wa mĩũnda yoo kũlika kĩw'ũ, na kwĩthwa matatonya ũmĩthengeea kana kwĩtana ngetha yoo ĩla manavandĩte ta maũndũ ma mboka. Nĩngũvotha, nũndũ vaa vai vandũ tũtonya ĩkala, na kĩw'ũ kyoka tũilyĩ kũu lelũnĩ. Ona ndiũmanya ũndũ tũtonya ĩka yu. Nũndũ itw'ĩ nĩivw'ĩkiwe kĩw'ũ, manyanya mo tĩkwetye. Ĩĩ, nĩtũkwatie wasyo nũndũ manyanya nĩmavw'ĩke, ona sukuma tũvandĩte vai kĩndũ. Syonthe iĩ na ndaka, ona vai kĩndũ tosa. Ona ngũa vai ngũa ona kana kekĩa, tikĩtie ũkĩlwa ũtukũ. Yu nĩmakũlya silikalĩ nene vamwe na ĩla ya kaũnti itetheanĩsye kũmetana na kũmatethya ĩvindanĩ yĩĩ mena thĩna, na mũno mũno kũtũmĩa ilovi ila syavathiwe kũkita na maũndũ ma mbanga sya mbua kana mbanga ila ingĩ itũmĩke kũtethya ene nthĩ ala makũnĩkĩte mũno. Twĩ na thĩna mwingĩ mũno Kamũlu taũni, nũndũ wa kwĩthĩwa andũ aingĩ ona ala tũkomboete twĩ na wia nũndũ wa kĩw'ũ kĩla kĩendee na kwongeleka ũsĩnĩ wa Athi. Kwoou tũkũlya kwa ndaĩa silikalĩ ya kaũnti na silikalĩ ĩla nene ĩtonya ũtũtethya. Mbesa ila inatengĩtwe sya ũtethya mbanga ta ii sya kĩw'ũ, matonya ũtũtetheesya tume thĩnanĩ ũũ tĩĩ. Nũndũ yu ithyĩ tũthũkũmaa wĩa wa ivalũa, wĩa wa mũjengo, yu vai vandũ tũthi wĩanĩ, nĩkwĩthĩwa kĩw'ũ nĩkĩvw'ĩkĩte kĩla vandũ. Kwa ndaĩa tũkũlya kenda silikalĩ ĩtũtethye. Kaũntinĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Kaa kwa nyumba. Naomba wale wengine ambao wako sehemu ambao wanauliza. Wanangi wa syĩndũ ta mataa, mĩveleki ya kĩw'ũ na syĩndũ ingĩ nthĩnĩ wa mĩlati ya mũsũvaa nĩsyo ikete ũtũnga ĩtina kwĩana kwa soko sya mũsũvaa. Ũũ nĩ kwĩana nake mũnini wa ndongoi ya ala anini mbungenĩ ya kaũnti ya Makueni, Engineer Jackson Ndolo, kavindanĩ kala evikĩte ĩsesonĩ ya kwosa mawoni ya municipal yĩla yatwaiwe mũsyĩnĩ wa Wote, kaũntinĩ ya Makueni. Caleb Kyalo e nthĩnĩ wa ũmbano ũsu. Wanangi wa mataa ma lelũnĩ, ũng'ei wa syĩndũ ta syũma na mĩveleki nĩ syĩko imwe syendee na ũtũnga maendeeo ma soko wa mũsũvaa na ĩtina. Ndongoi ya ala anini mbungenĩ ya kaũnti ya Makueni, na ũla ĩngĩ nĩ MCA wa Ũkĩ, Engineer Jackson Ndolo, akĩenda ene nthĩ kũsũvĩa mĩradi ya soko ya mũsũvaa na kũumbũla mũndũ w'onthe ũkũkũnanywa na kwananga kana kũkwatĩkana na syĩndũ ila itonya ĩtha syumĩte mĩradinĩ ĩno akomanyw'e na mĩao. We have done several projects within the Wote municipality, lakini still we have a challenge of vandalizing our project. Twĩna mataa maingĩ maneekĩiwe kũu masokonĩ maitũ, lakini kũngĩ wĩthi ũtĩthĩa like Wote ve ĩvinda tũne battery ĩnavunziwe, tũnekĩte battery syavunziwa inooywa. So we need to improve security masokonĩ maitũ, na twaetewa mataa, tafadhali tũmasũvĩe, twĩkambĩĩe vandalize. Kĩw'ũ twaetewa kũu masokonĩ maitũ, tũeke vandalize pipes sya kĩw'ũ, tũkosaa, tũkakua, tũkaenda kũthoosya. Twamina kwĩka syĩndũ isu, wĩthĩa at least ithyonthe, na mwene nthĩ nowe security. Nĩtũkwenda mwene nthĩ ose jukumu ĩsu, wĩthĩe ithyonthe twĩ vigilant. Andũ ala maitũ mekwĩka naĩ kana mekũya syĩndũ ila sitũ syeekĩwa nĩ county government kana nĩ municipality, aingĩ mamo meũya maumĩte ovu isionĩ sitũ. Kwoou nĩngwenda wĩse kwĩthĩa ithyĩ nĩtwa take that responsibility, mũndũ ũla ũkũtũthĩny'a kwa nzĩa ya kũya kĩsionĩ, tũmũ forward mbee. Engineer Jackson Ndolo, ũla evulanĩte na ene nthĩ ma Wote ĩsesonĩ ya wosany'a wa mawoni kĩwanzanĩ kya Green Park, ĩngĩ nĩwenda ũtongoi wa mũsũvaa ũthĩnĩkĩe ũkolany'a wa kĩko kĩla kĩ nthĩnĩ wa mũsũvaa, ũndũ ũla waweta kana andũ aa esa ũkwata ũsũngĩo wa kũtũa. Ndongoi ĩno ĩkĩweta kana ũũ nĩ ũndũ ũkony'a ũima wa mwĩĩ wa andũ, na ve vata vakethĩawa na mũtalatala mũseo wa ũkolany'a wa kĩko sokonĩ wa Wote na soko ila syĩ mawĩthyũlũlũko. Masoko maitũ maingĩ nĩtũ need waste collection yĩ improviwe, nũndũ kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩsĩte kũete, kĩsie kũete a lot of health hazards in masokonĩ maitũ. Masoko maitũ maendee na ũneneva, na nĩtũendee na kwaka masoko manene, like Kyuasĩ nĩtũkwakiwa a modern market by the national government. Kĩlala nĩtũkwakiwa modern market by the national government. Mũkũyũnĩ twĩna modern market. Na waisya katika masoko esu like Mũkũyũnĩ, now it is operational, lakini waste collection, it is not up to date. Kwoou nĩtũ need masokonĩ asu maitũ, one, kĩla soko wĩthĩe pena bin ya waste collection, na nĩtũkwona Wote municipality yĩete ngalĩ syoo ĩkokekua waste ĩsu ĩkaiũ dump. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũisonga na mbee, tũikunĩkĩla maũvoo makonetye ũiiti, ayũmbe ma aka mbungenĩ nene nĩmaweta nĩmethĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũtw'ĩka mũtalatala wa kũmũvetanga kuma wĩanĩ minista mũvĩanĩ wa ũiiti mũwandu Susan Wafula Nakhumicha. Ayũmbe aa ma amwaitũ meweta vaitonyeka Nakhumicha akasyaĩĩsya maũndũ ma ũiiti kwa amwaitũ maiendeea na kwanangwa nĩ silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩa wake wa ũiiti. Nĩmakũlya Nakhumicha atũngĩĩe kwa mĩtũkĩ kĩnandũ kya ũiiti kwa amwaitũ kya Linda Mama ethĩwa nũkwenda ũnewa ndaĩa nĩ amwaitũ. Benjamin Mwaka nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma kaũntinĩ ya Ilovi. Ĩvindanĩ yĩu ndene ya kũkonya kũmũvetanga kuma ovisinĩ, minista wa ũiiti mũwandu Susan Nakhumicha ũendee na kũsumĩla mbatũkanunĩ sya myako ya mbunge yu na maũndũ meeka kweta vyũ. Ayũmbe ma amwaitũ nĩmatangaasa mayũmbanĩtye kũmũtetea ethĩwa silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wake wa ũiiti ũitũngĩĩa ĩngĩ ũiiti wa Linda Mama kwa amwaitũ. Sivitalĩ nĩtwĩsĩ nesa ĩwaemiwe ĩ ngewa ya matakĩtalĩ, na wĩ mũndũ mũka taitũ ta mũtongoi, ketha ĩwaemiwe nĩ wizara ya health, kinya nza. Andũ maiendeea na ũkw'a tũsyaĩĩsye na ũmĩtye ngoo ta Valao ũtenda ĩthukĩĩsya. Surely, Honorable Nakhumicha, surely, you are embarrassing us as your fellow women. We want to protect you as our fellow woman, but we don't want you to come to this parliament. You are putting us in a crisis, in a fix. We want to be here as women MPs, protecting and supporting you. But you cannot be in a docket where you are the one who is sabotaging your fellow women. Leo ingekuwa sisi wewe unguswa wewe, ingekuwa sisi ndo tumejitolelea kuja kukupa support. Lakini sasa wewe ndo unadhalilisha kina mama. Hebu fikiria mara mbili, Nakhumicha. Sisi hatukuambii kwa ubaya, tukupenda sana, lakini kina mama wenzako wanakufa wakijifungua. Umekaa, umenyamaza, unataka vipi wamama viongozi? Sisi tuko hapa tuweze kukuunga mkono wewe katika hoja yako ya kazi. Mimi nitakuwa wa kwanza kusema Nakhumicha must go. Umetudhalilisha Nakhumicha, na sisi wamama ndani ya bunge tuambiwa tutetee mama zetu. Tutatetea yule mama kiongozi ambaye anajali maisha ya wenzake. Silikalĩ nĩtangasie kũũngamya ũiiti wa Linda Mama na kũtũngĩĩa vamwe ũiiti w'onthe ungu wa kĩnandũ kĩmwe kĩla kyeũ kya SHIF, na kĩla kĩkathũkũmĩthw'a kwambĩĩa mweinĩ wa mũonza. Nayo ayumbe aa nĩmaweta ĩĩ nĩ ngũĩ kwa mathayũ ma amwaitũ na Linda Mama nĩyaĩle kũtũngĩĩwa na mĩtũkĩ. Ĩla twĩsĩ mũndũ mũka aithi ũsyaa, ũla wĩ kũya mashinani mũvinyĩĩe nũnatethekaa nĩ program ĩsu. Na waema ĩkala nthĩ ũmanthe mĩtaratara mĩseo ĩla ĩkũtũmĩwa. Ithyĩ twĩasya no mbaka ũtũngĩĩe na wĩthĩe wĩ na line-up na mĩtalatala mĩseo, nũndũ aka nĩmakatiwa nyama. The fact that the minister in charge of health, Madam Nakhumicha, announced that Linda Mama is no longer going to be effective, and the new card that the government of Kenya is working on is going to be effective in July, that leaves a serious gap. And that is a gap that is actually subjecting our mothers and our newborns into serious pains and agonies. Tunataka hiyo Linda Mama kabla itolewe, wangekuwa wameingiza ingine yenye inafaa zaidi ya Linda Mama, ianze kutake over, na wanatoa Linda Mama polepole sasa. Lakini kutoa tu abruptly hivyo, alafu watu wenye hata hawawezi make 100 shillings a day wako stranded because beauty ya kiongozi ni kuprotect his people. Lakini kama huwezi kuwa na strategy ya kuprotect your people, suddenly unakuja tu na strategy ingine yenye watu wako stranded Kenya nzima. Linda Mama irudishwe immediately. Before you put us in an awkward situation where we have to confront you as fellow women, consider and sort out that issue within 5 days. Minista Nakhumicha na ũla ũvanĩĩe kũvika mbungenĩ kwĩ ũnĩ kũsũngĩa makũlyo kwa ayumbe ena kyambato kĩnene kũelesya ĩngĩ nĩkĩ sivitalĩ sya mission siendee kũnyamaa nĩ ilovia sya ũiiti mbingĩ ila ikwamĩte kĩnandũnĩ kĩkũũ kya ũiiti kya NHIF. Mbesa sya NHIF nĩmwĩsĩ vala mũnavie. Tũngai na tũngai nthĩnĩ ya masivitalĩ ala mũtaĩvĩte, na especially ma mission, mwaccruĩte a lot of money, na tũyĩsĩ mbesa isu siendete va. NHIF hii pesa yote ilienda wapi? Sasa hivi watu wanaenda na NHIF cards, hakuna. Inaambiwa haifanyi kazi. Hizi pesa zilienda wapi? Ndio ubadilishe ule mfumo mwingine. Hatutakuvumilia. Nakhumicha must go. Ũte na Linda Mama, o ũndũ ũmwe na mathĩna ma NHIF, thĩimũ yĩ nene ĩla yũngamĩte mbee wa minista Nakhumicha nĩ muutĩa na makũlyo kũkonya mĩkomo ya athũkũmi sektanĩ ya ũiiti, na mũno mũno ũla wa matakĩtalĩ ũla yu wamina mwai ũmwe na kĩndũ. Huoni aibu? Wizara yako, madaktari mwezi mzima wako kwa barabara, huna suluhisho, huna mpango. Ulipewa uwaziri wa kazi gani? Vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya mbunge mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Ĩndĩ mũvea mwana mũndũ Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee tũikunĩkĩla maũvoo kuma kũya kauntinĩ ya Makueni. Koti mũnene wa Makueni nĩwaumya mwamũlo wa maũndũ ma ũiiti kũsyokewa sivitalĩnĩ wa Makindu Medical Center ĩtina wa ĩkoani ya ngusanĩsyo sya ũtongoi wa sivitalĩ ũsu kũvetangwa kotinĩ nĩ kana yĩthĩnĩkĩwe nza wa koti. Ĩkoani yĩĩ yathakĩtwe nĩ Felix Ngalucha e mwamba na andũ angĩ 45 ala nĩ athũkũmi ma sivitalĩ ũsu ĩũlũ wa Purity Mungania na Felix Muli katĩ wa andũ angĩ vala mekwenda ũkunĩkĩli ũtwaĩw'e ĩũlũ wa kũnyamaaw'a, kũtĩswa na kũvutwa wĩa kwa amwe moo na kwenda ũkunĩkĩli mwĩthĩanu wĩkwe. Livoti yake Ben Mũsaũ. Nĩ ĩkoani yĩla ĩnathakĩtwe kotinĩ nĩ Felix Ngalucha na anyanyae angĩ 45, na ala nĩ athũkũmi sivitalĩnĩ wa Makindu ĩũlũ wa Purity Mungania na Festus Muli katĩ wa esilĩlw'a angĩ. To avoid the sheer frustration in operations and in the interest of these staff members, this court be pleased to give an alternative mandatory settlement. Because we are dealing with a lot of dishonesty in this matter, my lady. Nthĩnĩ wa ũkũlyo woo kwĩ koti ngalĩko ya ũsikatani, na ala nĩ matakĩtalĩ manamyendaa koti kumya mwamũlo wa ũkunĩkĩli kũtwaĩw'a kũkonania na syĩko sya kũnyamaaw'a, kũtĩsw'a, na kũtiĩthw'a wĩa vate itumi. Nĩ ngusanĩsyo ila inatumĩte matakĩtalĩ ma ũthĩnzi masiĩĩwa kũthũkũma sivitalĩnĩ ũyũ. The hospital needs to continue being a going concern. That is the first and most important thing. The second thing is parties are in agreement that they wish to go for mediation. And the court can assign a mediator today, and that will be done immediately. You adjourn, you'll get a mediator assigned to you. And then, so as to ensure the going concern of the second interested party, the parties are in agreement that two things will happen. The first plaintiff, who is the first defendant in E004, is directed to exercise all the duties and mandates of a bank signatory to ensure that the first, the hospital continues being a going concern. In default of that, then the court will be at liberty, on the application of the party affected, to assign a different party to carry out that duty. Kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya yĩkũmbĩlĩtwe nĩ thĩna wa matakĩtalĩ kũkomea wĩa, yuyu koti wa Makueni nĩwamĩnenga sivitalĩ ĩno ya Makĩndũ mĩthenya 30 kũthĩnĩkĩa thĩna ũyũ na maũndũ kũsyokethya ta kawaida. My clients should be allowed to work in the hospital in the meantime, as the matter is still ongoing. That each in their respective roles. So your proposal is that other than the first, other than the doctor, all the other people should be allowed to continue working. That's your proposal. Yes, they should be allowed, including my client. Okay. The second agreement is that parties who are supposed to continue working to ensure that the hospital remains a going concern are allowed to do that work with immediate effect. Parties will come back on the 13th of May to confirm the progress of the mediation. Progress of the mediation. In the meantime, I think we have already agreed that the advocates serve each other with the proceedings, with the pleadings, so that in default of this going through, then we can proceed with the PO that has been filed by Mr. Kibindu. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na ĩndĩ mũvea mwana mũndũ ĩ Ben Mũsaũ, tũsasembete nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Kwa ala mwendee ũkwatĩanĩa naitũ kwĩsĩla mũtandao wa Facebook, nĩona mũndũ wĩtawa Agnes Mũtui aĩtye, Nakhumicha aĩlĩte kwĩthĩwa aimulĩkwa, na ĩndĩ awetete kana akũlĩtye mbesa sya NHIF syĩva, na ĩndĩ akasya kava Mũtahi Kagwe. Ũla ũngĩ nĩ mũndũ Eric aĩtye Akamba twendane na ĩndĩ kwa oyu. Twamba ũsemba nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũkuvĩ, tũisyokethya twĩthĩwa na maũvoo angĩ, ndũkathi vaasa. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩna mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ngewa yaku nĩ ya vata. Vai ngewa nene mũno kana nini mũno. Ambĩĩsya ngewa yaku ũmũnthĩ kwa kũvingũa Absa One account na ũyĩkwatĩa ũseo wa kĩlungu kya 10 ĩũlũ wa 100 kĩla mwaka kwĩsĩla mbesa ila wiĩte akauntinĩ. Download app ya Absa Kenya nĩ kenda ũvingũe akaunti. Absa, your story matters. Kalivu ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo. Mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwakathĩĩa mĩlati ya silikalĩ ya waki wa nyũmba sya thooa mũnini. Aineenea mũlatinĩ ũmwe na ũla wĩ ngalĩkonĩ sya Majimbo, vala mĩlati ya waki ya nyũmba sya thooa mũnini ya silikalĩ ĩendee, Gachagua nĩwaweta kana mĩlati ya silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩkwĩthĩwa ĩyovosya ene nthĩ aingĩ na ala maendee na kũnyamaa kwa kũmakwata mbau. Nĩwaweta ĩngĩ kana kĩĩ nĩkĩũtetheesya kũkitana na ndawa sya kũmila, mũno mũno kwa amũika ala meũthũkũma mĩlatinĩ ĩĩ. Lina Mũsangi na maũvoo asu. Na kavindanĩ kala ũkũthũima ĩseso ĩla ĩendee ya waki wa nyũmba sya ndĩvi nini kauntinĩ ya Embu, mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwaendeea na ũkũnĩa maleve ĩseso yĩĩ ũweta makili ma ene nthĩ ta makwatĩte mawĩa, kĩndũ kĩla kĩkwothothea mĩkalĩle yoo kũkĩlanga. Hii programu ya affordable housing, na rais alieleza lengo lake ni mara mbili. One, watu wapate nyumba nzuri za kukaa, lakini sana sana zikijengwa, vijana wetu na wamama wapate ajira. Na kwa hivyo hii project tumefurahi sana. Ile ripoti imesomwa hapa na governor ya wale wamama, ya wale vijana wamepata nafasi hapa ya kujitafutia, ndio waweze kusomesha watoto wao, waweze kulea watoto wao. Tumeshukuru sana, and that is why this program is very important for this country. On top of providing shelter, decent shelter for our people in accordance with the constitution, it is creating employment for our young people. Na kwa hivyo ndio sisi tuko hapo, tumekwama kwa hii program. Nataka niambie hao wajumbe asanti kwa ile mlitupitisha pale bunge. Sisi sasa yetu ni kuendelea kujenga. O ta ũu nĩwaweta kumana na kũkwata mawĩa kwa ene nthĩ aa, kĩĩ nĩkĩũtetheesya kũkitana na ndawa sya kũmila ĩseso ĩla yĩthĩĩtwe ĩtoĩsw'e nthĩ yonthe, na vala ũtũmĩi wa ndawa ii ũnaĩ wekathĩĩa ona kũvikĩĩa amwe kwasya mathayũ moo ĩtina wa kũnyw'a nzovi mbatane. Na mimi nafurahi kwa sababu tumesema juzi, ile pombe mbaya ilikuwa inaharibu watoto wetu, tumepigana naye. Imeenda mzuri? Imeenda mzuri? Sasa hata wamama wanasema wazee wanakuja nyumbani mapema. Na wanakuja wanatimiza majukumu yao katika boma. We want a sober nation. Kwa sababu hii kazi haiwezi fanywa na watu ambaye wamekunywa pombe mbaya na wametumia madawa. Na this program of affordable housing itatusaidia sana kwa mambo ya drug and substance abuse, so that our young people are busy and they have gainful employment. Na kwa hivyo hii program tutaendelea naye. Nake mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kimilili, Didmus Barasa, nĩwakwata mbau ũneni ũũ kwa kĩla waweta walany'o ũũ wa serikali ta ũtethya aingĩ ũkwata mawĩa na kĩĩ kũkitana na ene nthĩ aingĩ kwĩthĩa mate mawĩanĩ. And there are only two sectors that has the potential of employing millions of Kenyans. These sectors is the jua kali sector and agriculture. Affordable housing is one of the key pillar that enables the jua kali sector to absorb millions of Kenyans by offering them employment. Any government that doesn't invest in those two sectors, in agriculture and the jua kali sector, that government will not pass the test of time. Because you are investing heavily in the jua kali sector and in affordable housing, where millions of jobs are created, I can assure you that the government of Kenya Kwanza will rule this country for the next 50 years because you are investing in the right sector that will take this country forward. Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Wĩtano nĩwaumw'a kwĩ silikalĩ kũkwata mbau isese sya kũsũvĩa syana kana daycare centers ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana syana nini syĩ ũsũvĩonĩ. Kwĩanana na ene ianda ma kũsũvĩa syana nĩ kana isese kĩvathũkany'o va nthĩ ya Kenya syĩ na ũtonyi na syĩndũ ila syaĩlĩte sya kũsũvĩa syana nini, vala mathing'ĩlĩĩla kana ve na vata wa silikalĩ kwĩka ũkunĩkĩli imwe sya isese ii ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana syana nĩsyeethĩwa na mawĩthyũlũlũko maĩlu na nĩsyeethĩwa vakuvĩ, kana ila ite vakuvĩ na asyai moo. Angelina Musee nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa. Dorcas Onyango, na ũla nĩ mwalimũ mũnene sukulunĩ wa Poka School ngalĩko sya Maweni vaa kauntinĩ ya Mombasa, sukulu ũla ũkwatĩanĩte vamwe na daycare ya syana sya kwambĩĩsya myei 6, nĩ kana isese ii nĩsyaĩlĩte kũlũngwa vanene nĩ silikalĩ kũĩkĩĩthya kana nĩsyatĩte mĩao ĩla yaĩlĩte ya kũsũvĩa syana. Sasa kwa wale wazazi ambao wanatoka maeneo kama haya, nafikiri wengi ni wanabiashara. Kama eneo hili letu la karibu na Kongowea, soko kubwa. Kwa hivyo wazazi wengi wataangalia mahali wataacha mtoto, na mara nyingi wale nimeshuhudia, anaacha kwa mama ambaye pengine yeye pia ana shughuli zake kwa nyumba. Na kama kawaida, mama akiwa na shughuli zake, hatakaa hapo chini na mtoto wako na unampatia 100 pengine ama 50 kwa siku. Atamwacha hapo, pengine atashinda kama pampa amevaa imechafuka, ameenda kucheza, amekula kula uchafu. Mimi sioni kama ni sawa. Mara 100 achukue hiyo 100 yake, ama hata kama ataongeza na kitu kidogo juu, alete mtoto mahali anajua ataangaliwa vizuri. Kuna waangalizi ambao wameelimika kwa kuangalia watoto. Ya pili, baada ya kuangaliwa vizuri, atasoma kitu, maana akitoka hapo anajua a, anajua bu, na hapo ndo mwanzo wa kusoma. Si lazima ashike kalamu, lakini akimaliza hapo, mama akija kumchukua mtoto jioni, yuko hali safi, yuko hali nzuri, amelelewa vizuri. Hata anaona ni bora kuliko yule maid angeandika. Ene ianda maũndũnĩ ma kĩsomo na kũsũvĩa syana nĩmaumya wĩtano kwĩ silikalĩ kũkwata mbau imwe sya isese na ila ite na ũtonyi wa kwĩana kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata syĩndũ ila syaĩlĩte nĩ kana kũĩkĩĩthya syana syĩ ũsũvĩonĩ kavindanĩ kala asyai moo mate vakuvĩ. Pengine tu kama serikali inaweza kuwasupport hizo zingine ambazo hazina qualities nzuri, kwa sababu huenda wenyewe uwezo haiwezi kuwasaidia kupata yale mambo yote ambayo yanahitaji. Manake mahali kama hapa walimu wako well trained, na pia tumeweka support ya kuangalia kama kuna any health problem, tunatafuta wale manurses wazuri ambao wanaweza kuja kuangalia watoto, na tunaangalia usafi, na kama serikali inaweza kusupport hao wenye daycare ambayo wameanza na kuwasaidia katika mashinani, wawe na fedha ya kusaidia kununulia watoto hata hizi vitu vya kucheza, kama hizi madoli, hizi magari madogo madogo na nini, inavutia watoto. W'oka kavindanĩ kala methĩwa maivingũa rasmi sukulu ũũ wa Poka, me mũamba na ene ianda kĩvathũkany'o vamwe na atongoi ma ndĩni kũĩkĩĩthya kana syana ila syĩ sukulunĩ ũũ nĩsyakwata mavundĩsyo me mwanya ma kĩndĩni o vamwe na masomo kavindanĩ kala syaendee na kwĩana. Na ninashukuru kwa sababu ya Carter Foundation, tukijiunga pamoja katika Power of the Word, hasa Reverend Mary Juma ama Bishop Mary Juma, ambaye wamefanya kazi kuona ya kwamba shule imekuwa. Na tunahimiza wakaazi wa karibu kwamba leteni watoto wenu, kwa sababu tuna walezi waliohitimu kuhakikisha ya kwamba watoto wamekaa jinsi ambavyo inatakikana, watalishwa sawa, na kila jambo itakuwa ni inaenda kulingana na kanuni ya elimu, hasa ya kisasa ambayo ni CBC. Tungependa serikali iweze kuangalia vituo kama hizi ili ziweze kuanzisha mafundisho kwa hawa watoto wadogo chekechea, kuwaonyesha jinsi ya kukuwa watoto wazuri, wazalendo wa nchi, watoto ambao wamelelewa katika njia za heshima, ambao wanamjua Mungu, ambapo pia wana masomo ambayo inawaendeleza katika njia ya maendeleo. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee nasyo ndongoi sya amwaitũ kauntinĩ, kana ndongoi ya amwaitũ kauntinĩ ya Ilovi Mwandu Esther Passaris nĩwavika mbungenĩ kwĩ ũmũnthĩ mũtalatala wĩ mwanya wa kũsiĩĩa eĩtu na amwaitũ kũnyamaaw'a kĩ-mwĩĩ no kana kũkwata maũthũkũmi ma vata mawĩanĩ na mĩtaanĩ kĩvathũkany'o ya mawĩkalo moo. Kwĩanana na Passaris nĩ kana amwaitũ aingĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi methĩĩtwe mailasimĩthw'a kũnyamaaw'a kĩ-mwĩĩ ĩla maemwa nĩ kũĩva mathiĩ amwe ma nyũmba ta kĩw'ũ katĩ wa angĩ maingĩ. Sextortion is when you are asked for sex in return for services, services that are essential, like water, all right? So women in Nairobi, when they go to the cartels or the vending stores that sell water, right, when they can't afford to pay the bill, the men actually demand sex. Now, this is not only criminal, we want to make this criminal, but we also feel that it is degrading. It is a sexual gender-based violence against women. It's not covered in our Sexual Offences Act. We want to make sure that it's entrenched in the penal code, and then we want to also take it into other statutes. Other statutes like agriculture. We saw what was happening in the tea farms, right? We saw what happens for sex for grades. We see what happens in sex for grades, in the fish industry as well. We see there's sex. We've seen even in relationships where you're in a relationship with somebody and then the person blackmails you and wants sex, or they will release the pictures. We've also seen sextortion in sports, right? A lot of young girls are in sports. We must ensure that amendment is there. So for us, even as we receive this petition, we are saying we have done the amendments that we want and we are Minista mũvĩanĩ wa ũtalii na nyamũ sya kĩthekanĩ, Ndakĩtalĩ Alfred Mutua, nĩwathing'ĩlĩĩla ĩseso yĩla yĩendee ya wosani wa makũlũtũ ma kũũngamĩa ũsesei wa nyamũ sya kĩthekanĩ, kana rangers, yĩthĩwa na ũtheu na wĩthĩanu na vayĩthĩwa na wia kana nĩyĩkũũngamw'a nĩ koti. Mutua nĩwatha ayũmbe kana kĩla mbaĩ nĩkũkonĩa ĩsesonĩ yĩu, na kĩlungu kya 40 ĩũlũ wa yĩana kya makũlũtũ aa onthe kĩthi kwa isio ila syĩ na mĩtitũ ya kũsũvĩa nyamũ ii sya kĩthekanĩ. Personally, as a representative of a county where we have a national park, when His Excellency pronounced himself on the issue of affirmative action for those who are in the national parks, this has brought a lot of issues. And I would be particularly interested to know two figures. What is the recruitment for those from Taita Taveta using the ordinary numbers, and what is this additional number that is coming up of the affirmative action? Those numbers have to be disaggregated for us to be able to know these ones were recruited just like any other Kenyans, and this is the additional number we have gotten because there is that directive from His Excellency. And what has happened is that 40% of the entire recruitment is going to 14 counties that have national parks. So already there's that affirmative action for those counties that have national parks are getting nearly half of all the recruitment, and then the rest is shared across the country. So that is assured. So you'll not find a place with, you'll find fewer numbers of places where they don't have national parks. Were the officers conducting the recruitment vetted for the exercise, and are they well prepared for them? The other last question that I have is, can we have the shared numbers per county, per constituency, per sub-county, the breakdown? We want those numbers to be shared with our committee. And to answer the question also is that we will be tabling to you a report of how the recruitment was done, the numbers and everything, for you to see the equity that we've employed to ensure that all the tribes are covered. Nthĩnĩ wa mesa itũ ya